Уйбаан Нуолур алаас уола, ол да иһин кини аатын сүгэр Элгээйдээҕи модельнай библиотека култуура национальнай бырайыагын көмөтүнэн Алаас диэн концепцияҕа олоҕуран хаҥардыллан аанын тэлэйэ аста. Саҥардыллыбыт библиотека киирээти кытта сахалыы тыыннаах ыйынньык, билии түһүлгэтэ ааҕар алаас, коворкинг киин, тыа саҕатыгар ыччат ааҕар түһүлгэтэ, хаппахчы офис, алаас күндүтүн кэпсиир түннүк сабыыта онтон да атыттар. Маннык киһини кэрэхсэтэр кэрэ көстүүнү Лена Фрейзер уонна Ольга Савинова диэн биир дойдулаахтарбыт аҕастыы балыс кыргыттар дизайнаан оҥордулар. Библиотекабытыгар сүрдээх саҥа инновационнай архтехниканан олох байытылынныбыт. Ол аата биһиги оҥорор өҥөбүт өссө элбэх буолан дьону-сэргэни сайдыытыгар сүрдээх көмө буолуохтара. Бу үлэ барыта дойду культура национальнай бырайыак чэрчитинэн 5 миллион көрүллэн үлэ барда. Ону кытта улуус дьаһалтата 2 миллион 200 тыһыынча холкуой көмө оҥорон, муостата өрөмүөннэннэ, нэһилиэк дьаһалтатын көмөтүнэн араас үлэлэр ыытылыннылар. Үчүгэй хаҥа кинигэлэр бааллар, оҕолорго настольнай оонньуур. Онно үчүгэй баҕайы уруһуйдуур планшет курдук баар эбит. Оттон манна улахан телевизор курдук планшет баар эбит, который илиинэн маннык управляйдыгын. Оҕолор даҕаны кыратыттан кырдьаҕаста хаастааҕар дылы хайдарга олох тэтимин кытары бииргэ барарга улахан махтабыллаах уол буолла диэн. Бу үөрүүлээх күн ситим Элгээйи сайдар эйгэтэ арылынна. Манна куораттан «Индустрия будущего» диэн тэрилтэттэн кэлэн кэскиллээх кэпсэтиини ыыттылар. Араас хайысханан үлэлиир дьон, араас эйгэ үлэлиир дьон бииргэ мустаннар бу нэһилиэктэрин хайдарын туһугар проектары олоххо киллэрэргэ үлэлиэхтээхтэр диэн буолар. Урукку кэмҥэ библиотекаҕа киирдиҥ да чуумпуруҥ, айдаарымаҥ, улаханнык хаҥарымаҥ диэн буолар буоллаҕына, билиҥҥи библиотека араас ньыманнан ааҕааччыны көҕүлээн киэҥ билиини арыйара, айылгыны сайыннарара тоҕо да үчүгэй. Мария Кабельян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.